domem, przy Betlejem Dawidowym, wzdłuż przedmieścia na ustroniu stoi szopa w szczerym błoniu. Niczym zewnątrz nieopokryta, suchą trzciną wnątrz koszyka. Od starości w ziemię wległa, tam najświętsza panna zległa, kiedy wcześniej osioł z wołem odpoczywał pod okołem, na tym miejscu matka z Bogiem rozmożyła się z połogiem. Panieneczka, Bogu miła, Hebrajczyka nam pobiła. Imię Jezus mu nadała, tak odwieczność, tak odwieczna mądrość wiary. Patrz, człowiecze, jako leży, ubożuchny, bez odzieży, mając Boga Ojca w niebie, a nie ma czym okryć siebie. Ten, co ptaszkom barwę daje, na wiązce siana przestaje. Co przytek świat w palcach dzierży, żebrze mleka od macierzy. Użalił się Józef stary, posłał odeń swój płaszcz szary. Bydło czując swego pana, padło przed nim na kolana. A matuchna w bawełnicę, która swoje śliczne lice jako zwyczaj zasłaniała, pieluszek z niej nakrajała. Na łonie go swym powiła i w jasłeczka położyła. Ta, którego przebudziła, sama naprzód pozdrowiła. Spójrz w oczy matki, daleko od domu, życzliwych krewnych, obcych ludzi tłumie, każdy zajęty był wyłącznie sobą, więc cudzej prośby nie pojął. Rozumiesz? Niemal brutalnie wypchnięta z gospody, chcąc ciepłej izby, spokoju, nic więcej. Rodziła w izbie, którą stajnia była. Rodziła w cieple oddechów zwierzęcych. Szopa dla bydła miała być domem pierworodnego. Spójrz w oczy matki. Ile trzeba było wiary i hartu w zimną noc grudniową. Tu dała światu największą swą miłość. Tu się spełniło przedwiecznego słowo. Synek maleńki żył życiem człowieka. Ponad stajenką gwiazdeczka płonie, złotym symbolem najświętszej łaski. I na srebrzyste wiślane tonie rzuca niezwykle cudowne blaski. Skrzypnęły naraz stare wieżeje, Najświętsza Panna stanęła w progu. Czy wiatr oznajmia, że to już dnieje? Czy naród spieszy hołd złożyć Bogu? Słucha, skąd płyną liczne rozgwary. To dla dzieciątka sprawy naglące. Synku mój, ludzie niosą ci dary. Dusze znękane, serca gorące. Idą od Karpat, Bałtykiem płyną, tłum hen odniemna od Odry bierze. Powiedz, Jezuniu, powiedz, dziecino, kogo tu najpierw wpuścić należy? Dziecina drobne składa rączęta, łza w ubożuchne spadła powicie. Niech do mnie przyjdą polskie orlęta, co za ojczyznę oddały życie. Niech tutaj staną w długim orszaku ci, co polskiej ziemi z zaparciem strzegli. Bohaterowie spod mego znaku, co na sowieckiej ziemi polegli. Pragnę przytulić dziś do serca tych ocalałych w czas zesłania. Zamiast powrotu do ojczyzny nastąpił dla nich czas przetrwania. Łagry sybirskie były im zapłatą.
za poryw serca, za ufność do braci. Kula w tył głowy lub tundra sybirska, za bohaterstwo tak sojusznik płacił. Przybądźcie do mnie umiłowani, którzy nie macie nawet mogiły. Waszym grobowcem katyńskie lasy, które okrutną zbrodnię ukryły. Na nic się zdało plam wybielanie, nic nie wybieli ludzkiej podłości. Przecież bestialsko wymordowano kwiat polskiej armii, bez litości. I tych spawiaka z Alei Szucha, co bohatersko tortury przetrwali, którym oprawcy nie złamali ducha, oni w konaniu strasznym nikogo nie wydali. I matki, które dzieci swe dały w pornej ofierze dla świętej sprawy, żony, co w pustych domach zostały, sierot wygnańców, mój chówiec szary, co kurhanami zastygł wśród śniegów, wygnany z Polski świszczącym knutem. Do mej stajenki pozwól przyjść onym, podniebnym orłom z krwawionymi pióry, którzy swym zrywem nadludzkim, pogardą śmierci, chcieli przebić chmury, by zrzucić jarzmo przeklęte z Warszawy. Świętą miłością do Polski uniesieni, pragnęli wyrwać z jej piersi cierni krwawy. Nie może przy mnie dziś zabraknąć was, bohaterów, fałszywym wyrokiem pomordowanych, cichociemnych, na piersi z krzyżem virtuti militari, z krzyżem walecznych, odznaczonych. Jednako pod cmentarnym murem rozstrzeliwanych, nocą grzebanych. Za wasze czyny bohaterskie niecną dawano wam zapłatę, gdy Kainowy brat się stawał dla swych rodaków nędznym katem. Niech was na skrzydłach tu przywiodą anieli, żołnierze polskiej solidarności, gdy rozgorzały robotnicze serca, wy lud wiedliście ku wolności. Przez długie lata o dzień swobody walczyliście krocząc śmiało, choć tyle ofiar ponieśliście, a wielu życie swe oddało. Więc tę najmilszą dla mnie gromadę zbiorę niby kwiaty przecudne z grzędy. Zamiast aniołów niech przy mnie staną i niech mi polskie nucą kolędy. Zobaczyli na polanie stajenkę, zwykłą szopę, całą śniegiem otuloną, ale blaskiem najjaśniejszym rozjarzoną. Do modlitwy! Już komenda pada. Wybiegł Józef, palec do ust przykłada. Już mieli kolędę zawrzasnąć. Cyt! Chłopaki, dopiero co zasnął. Od ust trąbki odjęli trębacze, bo się zbudzi dziecina i zapłacze. Tylko Jaś się z szeregów wyrywa, gruchnąć by mu z karabinów,
na wiwat. Lecz pan rotmistrz brew zmarszczył. Ja ci gruchnę. Kogo straszyć chcesz? Najświętszą matuchnę? Więc się każdy tylko w siodle wyprostował, a pan rotmistrz stajenkę salutował. Potem w ciszy szwadron za szwadronem w prawo patrz. Jezuskowi z fasonem przejechali w las. Tędy im droga, koń nie parsknął, nie zabrzękła ostroga. Przebudziło się dzieciątko, zapytało. Wojsko polskie tu matuś jechało? Śniłeś, synku, bo ci chłopcy i te konie w twoim niebieskim są już garnizony. Już niewielu się po świecie tułaczy. Jakże to tak? Pyta Jezus i płacze. Ach, w Katyniu głowa tego rotmistrza w krwawym piachu oczodoły wytrzeszcza. A porucznik, ten smagły ciemnolicy, przez gestapo zamęczą w piwnicy. I ci zgrabni dwaj podchorążowie na powstańczym legli Mokotowie. Zaś ów Jasio, co ci chciał narobić huku, to na minie leciał w Tobruku. I ów wachmistrz także jest umarły, w tajce przygody tyfusowe zżarły. Zapłakało dzieciątko na serio, z żalu nad tą polską kawalerią. Cóż po waszej żołnierze kolędzie, gdy takiego wojska już nie będzie. Gwiazdę. Zrozum maleńki, przyjść i pokazać puste dłonie, byś sam zobaczył, że po kilkudziesięciu latach nie błyszczy w nich mirla, kadzidło czy złoto. Niedługo namiot zwijam tu na piasku, może byś pomógł. Może coś poradził. Jam całe życie nie myślał o tobie i z buntem w sercu jam z tobą się wadził. Dziś włosy siwe i nogi zmęczone. Kadzidło nieraz wypadło mi z ręki. To, żem błędnymi długo szedł ścieżkami i dłonie puste mam, wybacz mi, maleńki. Wiedziałeś, panie, żeśmy tak cielesi, zajęci tylko sprawą jadła i napoju. Nie pojmujemy dziś anielskich pieśni, tylko brzęk monet i szelest banknotów. Najtwardsze serca obudzić jest gotów, a nie kolędarz. Wiedziałeś, panie, aby do nas dotrzeć, trzeba być jednym z nas, zejść z nieba niżej. Wiedziałeś więcej. Za miłość szaloną my odpowiemy drwiną, zgardą, krzyżem. Wygnamy ciebie, byś w hańbie umierał. Wiedziałeś wszystko. Ty, co władasz światem ludzi, żywiołów, jesteś stwórcą, panem.
Przyszedłeś dzieckiem małym i bezbronnym. Nam zaufałeś. Przykryto cię sianem. I czekasz. Czekasz na człowieka, by ci powierzył swe najskrytsze smutki. Z gardłem ściśniętym on dziś w progu czeka. Boi się nawet powiedzieć malutki. Jest w moim domu zwyczaj, że w dzień wigilijny, przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie, ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najskrytsze przekazując życzenia w tym chlebie. Kiedy ojciec z talerza podnosi chleb biały, zbierając w krąg domowych na ten rozkaz niemy, wszyscy się podnosimy, i duży, i mały. Wszyscy się obręczamy i wszyscy płaczemy. Bo w tej patriarchalnej, uroczystej chwili przeróżne wsteczne rzeczy wspominamy sobie. Myślimy o tych, którzy niegdyś z nami byli, a dzisiaj, jak dzieciństwo nasze, leżą w grobie. Przełamując ułamek rodzinnego chleba, o ty, którym jesteś bratem i czymś więcej, a w tym chlebie uczucia tyle, ile trzeba, aby ludzie ze ziemi byli w niebo wzięci.